Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны ҳаамҭазтәи аҭоурых аҿы зегь раасҭа илахьеиқәҵагоу рыцхәуп хәажәкырамза 15-16. 1993 шықәса март 15 рзы Гәымсҭатәи афронт ала Аԥснатәыла ахьчара архәҭақәа ажәылара иалагоит Аҟәа ампыҵахалаҩцәа рҟынтә ахы ақәиҭтәразы. Аха иеиҿагылоз амчқәа реиҟарамзаара иахҟьаны ажәылара маншәаламхеит. Ӷәӷәалатәи аиҿахысрақәа рышьҭахь март 17-18 рзы ҳархәҭақәа хьаҵыр акәхеит. Марттәи ажәылараан иҭахеит 222-ҩык аԥсадгьыл аҵеицәа. Шәҩыла ахәрақәа роуит, 23-ҩык аибашьцәа хабарда ибжьаӡит. Марттәи ажәылара иалахәыз абаталион «Шьараҭын» аибашьцәа хәҩык ргәаларшәара аҳаҭыр азы Гәымсҭа ацҳа ахаҿы иаадыртит амемориалтә ӷәқәа. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Абаталион «Шьараҭын» иалаз Руслан Шьынқәба, Џьамбул Зарандиа, Гасан Џьаркас, иара убас Ҟабарда-Балкариантәи хатә гәаԥхарала еибашьра иааз Аслан Ажгьериеви Валери Берхамови ҭахеит марттәи ажәылараан. Иахьа урҭ рыхьӡ анаунагӡатәразы иаадыртит амемориалтә ӷәы. Марттәи ажәылараан абаталион «Шьараҭын» командаҟаҵаҩыс даман аибашьраан иҭахаз Руслан Кәлаа. Амитинг ааиртит усҟан абаталион аштаб еиҳабыс иамаз Рауль Амиџьба. Иахьа абраҟа ишыжәбо еиԥш, баталион «Шьараҭын», ари алегенда иагәыларсу баталионуп. Арҭ еибашьцәаӡамызт, арҭ ашәаҳәацәан, икәашацәан, аха аамҭа абри аҩыза аҭагылазаашьа рнаҭеит, имеибашьыр ада ԥсыхәа амамкәан. Уи жәаҳәарада, аԥсуа ишьҭыбжь Аԥсны иқәнаҵ арҭ рыхьӡ кашәара амаӡам, рхаҿқәа рхаччо иаҳрыхәаԥшлароуп. Ари сара хаҭала ацхыраара ҟазҵаз, ауаҩра аазырԥшыз, апатриотизм аазырԥшыз, шәхамда, шәҿаԥхьа схырхәоит. Ажәылараан иҭахаз Валери Берхамов ихыҵуан 15 шықәса, Руслан Шьынқәба иакәзар, 17 шықәса дырҭагылан. Дара агәыԥ аиҳабацәа ирыдыркыларц азы рдокументқәа рҿы рықәра иацҵаны иадырбеит. Руслан сашьеиҵб иакәын иахьа ҳаҭгәын аарту абра. 17 шықәса ихыҵуан, 18 дырҭан, ашкол даналгаз ашықәсоуп аибашьра аналагаз. Аиҳабацәа ҳахҩыкгьы ҳаибашьуан, саргьы Басаев игруппаҿ медсестра саан. Кәачара анаступление анааз ҳагруппа убрахь инарышьҭит, азы ари зегьы ҳаиҵбын, дысцәыбналоит, иуама, иҳәеит, ҳҭаацәа дрызынкыломызт, сашьцәа зегьы уахь иаан. Ду дцыцны даазгеит. Ара дахьааиз ҩышықәса, ҩышықәса иацҵаны Руслан Кәлаа игруппаҿы далалеит. Гранатомиотчикс даан, март 16 рзы анаступление анаҟаз, абра Гәымсҭа ацҳаҿы дҭахеит. Ҟабарда-Балкариантәи хатә гәаԥхарала еибашьра иааз Аслан Ажгьериев иакәзар, ажәылара данцоз, абаталион аиҳабы ихаҭыԥуаҩыс иҟаз Гари Сангәлиа днаидгыланы, ихьӡ ихаимыршьырц диҳәоит. Абри аҷкәын ахаҿы Аслан ҳәа захьӡу данцоз дааҳәны абас дсазҵааит, иухьӡуи ҳәа. Сыхьӡ шԥаузымдыруа, укомандир соуп сҳәан, ухьӡ ҳәа саҳәа, иҳәеит. Сыхьӡ аниасҳәа, сара Аслан сыхьӡуп, сыхьӡ ухамышҭын ҳәа саиҳәан, дылҭалан дцеит. Уаҳа ихабаргьы сымбеит. Ари аҩыза ажәылара дуӡӡа зегь раҳа ирыцҳаз ажәылара акәын. Ҳазегь ҳгәы иалоуп, зегь раҳа ҳгәы иасыз, ҳхы иасыз ажәылара акәын. Аха убри ажәылараҿы иаҳнарҵеит, иаҳнарбеит иҳагыз. Марттәи ажәылараан иҭахеит 222-ҩык ҳаибашьцәа. Ари аоперациа аҭоурыхи иамаз аҵаки ртәы дазааҭгылеит Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа. Иахьа ҳаззааиз аҷкәынцәа марттәи ажәылараан иҭахаз зегьы ижәдыруоуп, зегь реиҳа ахы ӷәӷәа ҳара ҳар ианроуз марттәи ажәылараҿоуп, хыԥхьаӡарала зегь реиҳа ирацәаны инҭахаз. Аӷа даара иҽеибыҭаны даҳԥылеит, аха егьа ус иҟазаргьы зегь акоуп, ишәылшеит ақалақь аҳабла ҿыцынӡа анеира, егьа аҭахара ҟалазаргьы, убри иабзоураны, убри иҳанаҭаз аԥышәара иалыршаны наҟ иҟалеит убри ашьҭахь аиааирақәа ақалақь аҳкааратәы иҟазҵаз абри марттәи ажәылароуп. Рыхьӡ кашәара ақәымзааит иҭахаз, дара рхы зқәырҵаз аус Аԥсны ԥшӡахарц ауп. Аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аибашьцәа ргәаларшәара иазку амемориалтә ӷәы аартын Аҟәа ақалақь ахадара ацхыраарала. Дениза Гергиаԥҳа, Инал Агәхаа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Марттәи ажәылараҿы иҭахаз аибашьцәа ргәаладыршәоит Аԥсны араионқәа зегьы рҿы. Очамчыра ақалақь аҿы афырхацәа рыхьӡала игылоу абаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит араион анапхгара, аибашьра аветеранцәа, ауаажәларра, ашкол хәыҷқәа. Аус нагӡатә иалахәыз ирҳәон аиааира зхы ақәызҵаз аибашьцәа афырхацәа рыхьӡ наунагӡа кашәара ақәымкәа ишаанхо. Егьырҭ ажәабжьқәа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба идикылеит абҩарҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Баграт Хәытабеи амилаҭтә олимпиатә еилакы анапхгаҩы Валери Аршбеи. Урҭ Шьамтәылаҟа рныҟәара аихшьаалақәа ирызкны. Шьамтәыла анапы аҵаҩын Аԥсни Сириатәи Арабтә Республикеи рмилаҭтә олимпиатә еилакқәа рыбжьара аилибакаареи аусеицуреи рзы амеморандум. Атәыла ахада ари ахҭыс аҵакы ахәшьара ҳаракы аиҭеит. Шьамтәылеи ҳареи ҳаизыҟазаашьа, ҳнапқәа зҵаҳҩыз ақьаадқәа уи аполитикатә, аекономикатә азҵаарақәа ирызкын. Аха убри азҵаарақәа, иара аспорт иадҳәалоугьы, социалтә ҟазшьа змоу азҵаарақәа рыӡбараҿы рызегьы аӡбара роуртә еиԥш ҳацныҟәароуп иҵегьы аԥхьаҟа. Абри аус аҿ даараӡа аџьабаа адызбалаз шәара шәоума, иара Баграт иоума, алҵшәа шыҟалаз убартә еиԥш иҟалеит. Аԥхьан ишышәҳәаз еиԥш, Шьамтәылатәи иара Олимпиатә комитет акыр шықәса адунеи анирдыруа комитетуп. Иахьа напы зҵаҳҩыз аиқәышаҳаҭрақәа ҳарҭгьы ҳҳәынҭқарра ахьӡ иҵегь инеиҵыхны ирбартә еиԥш адунеи аҟны ишыҟало агәра згоит. Дара раарагьы уаҩҵас аус адулан, уаҩҵас абраҟагь ҳаиқәшәартә еиԥш, иҵегь ҳаԥхьаҟа ишьҭоу аусқәа ҳрылацәажәартә еиԥш иҟаҵатәуп. Абҩарҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Баграт Хәытаба атәыла ахада изеиҭеиҳәеит анапы зҵаҩу ашәҟәы иазԥхьагәанаҭо аусеицура аус хадақәа ртәы. Ваше поручение по взаимодействию Сирийской Арабской Республики в сфере спорта, в сфере олимпийского движения в полном объеме было выполнено. А именно подписание меморандума о сотрудничестве с Олимпийским комитетом Сирии между Национальным олимпийским комитетом Республики Абхазия. Это обмен опытом, это проведение совместных спортивных мероприятий между спортсменами Сирийской Арабской Республики, также нашими спортсменами, проведение международных матчевых встреч, предоставление спортивных сооружений для проведения тех или иных мероприятий как на территории Сирийской Арабской Республики, так и на территории Абхазии. То есть в целом спортивные сооружения предоставляют для занятий на месяц, на два, на три и так далее. То есть и гостиничные комплексы с питанием, все необходимое для занятия физической культурой и спортом. Это, конечно, для нас большое значение имеет, и плюс ко всему хочу обозначить, что одного из спортсменов Абхазии включили в заявку на участие в чемпионате мира, который будет проходить в Казахстане, это будет в сентябре месяце, и в конце апреля на чемпионате Азии, который будет проходить в Китае. Официалтә визитла ҳтәыла иаҭааны иҟоуп Адыгатәи Ареспубликеи Краснодартәи атәылаҿацәеи рҟынтә амсылмантә рдоуҳатә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа. Аделегациа иалоуп ааҩык аԥсылманцәа, уи инапхгара аиҭоит амуфти Аскарби Карданов. Урҭ раара хықәкыс иамоуп аԥсуааи адыгааи ирыбжьоу аимадарақәа рырҭбаара, аизыҟазаашьа ҿыцқәа рыбжьаҵара. Аделегациа Аԥсны рыҟазаара марттәи ажәылара амшқәа ирықәшәеит. Аҟәатәи аџьаама ахаҭарнакцәеи асасцәеи аҭааит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба анышә дахьамадоу Ешыра ақыҭа. Анаҩс аделегациа иалахәыз неит Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк ахь, зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҵеицәа рыхьӡала игылоу абаҟа ашҟа. Адыгатәи Ареспубликеи Краснодар атәылаҿацәеи рҟынтәи аԥсылманцәа рдоуҳатә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа идикылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Аиԥылараҿы ишьҭыхын аԥсылмантә дин иадҳәалоу азҵаарақәа, убасгьы иазааҭгылан Аԥсны иахәаша асоциалтә проектқәа реиҿкааразы асасцәа раԥхьаҟатәи рыпланқәа. Анаҩс асасцәа ҭааит Аҟәатәи аџьаама, уаҟа дара имҩаԥыргеит аныҳәара. Ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа реиҿкаара ихәарҭоуп ҳәа азиԥхьаӡоит Аҟәатәи аџьаама ахада ихаҭыԥуаҩ Абдурраҳман Џьуӷьелиа. Иаҳа ҳаибадырра азыҳәаны Аԥсны иаҳзааит сасра. Насгьы хықәкыс ирымаз ҳаибадырны, насгьы даргьы ҳаргьы еицҳахәо аусқәа рҟны аимадара ҳабжьалара азыҳәан. Аиҳабы идикылеит, Рауль Џьумка-иԥа Ҳаџьымба, изыздыруала, уаагьы аицәажәара рыбжьан. Аспорт аганахьалоума, насгьы асоциалтә аусқәа рганахьалоума, економика аганахьалоума, нас хәарҭак ахьыҟало ҳәа, нас аицәажәарақәагьы нас иаабап. Ус ҳналагап, ԥшьала ҳахькылнаго, нас иаабап, хәарҭак ҳауратә иҟалозар ҳәа ҳазгьы дара рзгьы аус еицаауп ҳәа ҳгәы иҭоуп, убас даргьы ҳақәгыла уи азы иааит. Гал араион аҟны еиҿкаахоит иҷыдоу аекономикатә зона. Иара абзиарас, убасгьы ауадаҩрақәас ицәырнагарц зылшо азҵаарақәа ирылацәажәеит Аԥсны Ахада Иусбарҭеи аминистррақәеи аилакқәеи Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәа злахәыз аиԥылараҿы. Уи еиҿнакааит атәыла ахада иҟны иаԥҵоу астратегиатә ҭҵаарақәа рцентр. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аиԥылара аартуа Аԥсны Ахада иҟны иаԥҵоу астратегиатә ҭҵаарақәа рцентр аиҳабы Олег Домениа иҳәеит, атәым ҳәынҭқаррақәеи ҳреспубликеи аекономикатә усеицуразы ирыбжьарҵо аиқәышаҳаҭрақәа аҭҵаарадырратә лкаақәа шырзыҟарҵо. Иазгәаҭатәуп ҳҳәынҭқарраҿы иҷыдоу аекономикатә зонақәа раԥҵаразы Аԥсны апарламент аҿы азакәан шрыдыркылахьоу. Не секрет, что экономика Абхазии переживает достаточно сложные времена, которые сопровождаются политическими, социальными, экономическими, демографическими сложностями и характеризуется, к большому сожалению, низкими показателями качества и уровня жизни, дотационностью бюджетов всех уровней, несбалансированным региональным развитием и многими другими. И, к большому сожалению, к старым проблемам добавляются новые, которые требуют незамедлительного решения. Но решать эти новые проблемы старыми методами невозможно. Илона Мерцхәлааԥҳа убасгьы илҳәеит иҷыдоу аекономикатә зона аԥҵара иабзоураны ауаа аусурҭатә ҭыԥла ишеиқәыршәахо, аизҳара шаиуа амилаҭтә економика. Убри аан иазгәалҭеит, аинвестициа алазгало ихаҭара зеиԥшроу шеилкаатәу, ихахьы иигаз адҵақәа изынагӡо, мамзаргьы изынамыгӡо ашьақәыргыларазы. Аԥсны аекономика министр ихаҭыԥуаҩ Баҭал Ҭарба иҳәеит, Гал араион аҟны еиҿкаахо иҷыдоу аекономикатә зона аусура аларгаразы ҳазну ашықәс декабр 31-нӡа ашәҟәқәа шеиқәыршәахо, анаҩс 2020 шықәса рзы аҭыԥ архиара хацдыркуеит. 2022 шықәсазы амшын ахықәан иҟало абаӷәаза аинфраструктура аргылара иалагоит. Уи хыркәшахароуп 2024 шықәса рзы. Аԥсны Ахада Иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Адгәыр Лышәба иазгәеиҭеит, иҷыдоу аекономикатә зона Гал араион аҿы аԥҵара аекономикатә ԥыжәара ду шамоу ҳҳәынҭқарразы, избанзар, абаӷәаза аҟнытә ӷбала иугаша иааугаша рацәоуп. Иҷыдоу аекономикатә зона аԥҵаратәы далацәажәеит Ҭырқәтәылатәи ҳџьынџьуаҩ Аҳмеҭ Хапаҭ. Ҭырқәтәыла иҟоу абизнесменцәа ирацәаны ҳрацәажәеит, ираҳҳәеит. Даара проект бзиоуп, иӷәӷәоуп. Са ауат ирҳәаз, са еилыскааз абри ауп. Стратегиа аганахьала ухәыцыр, даара ипроект бзиоуп. Аԥсны иахәарҭоуп, Ҭырқәтәыла аҿагылаӡом, избанзар уигьы ихы ирыхәоит, аурысцәа ирхәарҭоуп. Ҳахьааиз асистемаҿы уже адунеи, са шысхәыцуа, асистем адунеи изегьы иҽаԥсахуеит. Аԥара аныҟәашьа, амал аныҟәашьа, ауаҩы ицашьа, иааишьа, изегьы асистем иҽаԥсахуеит. Изегьы. Ҳара Аԥсны аԥсуааи даҽа милаҭқәеи кра ҳазбжьаӡам. Уаҭгьы иҽазыҟарҵароуп ари аҿыц систем, ҳаргьы иҽазыҟаҳҵароуп. Абри иҟоу зон, free zone ҳәа, абри асистем иҽазыҟаҳҵара ацхыраара ҳнаҭоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аиԥылара иалахәыз аекономистцәа, аҵарауаа убасгьы ргәаанагарақәа рҳәеит излацәажәоз азҵааразы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аминистрцәа реилазаараҿы имҩаԥысит Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара ацхрааразы аинвестициатә программа анагӡара шымҩаԥысуаз аусуратә гәыԥ аҩбатәи аилацәажәара. Ареспублика акапиталтә ргылара аусбарҭа ахаҭарнакцәа зааҭгылеит араионқәа рахь ринспекциатә ныҟәарақәа рылҵшәақәа ртәы. Иара убас иалацәажәеит 2017, 19 шықәсқәа рзы аинвестициатә программа ауснагӡатәқәа рплан иалоу аобиектқәа рыргылара шымҩаԥысуа. Заанаҵтәи арбагақәа рыла арегламент шьақәырӷәӷәахоит Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара асоциал-економикатә усеицуразы аиҳабыра абжьаратә комиссиа 18-тәи аилатәара аҳәаақәа ирҭагӡаны. Аилацәажәара иалахәыз аԥыжәара зҭатәу акәны иалыркааит атәыла афымцатә ҳақәа реиҭашьақәыргылареи амашьынамҩатә ҳақәа рырҿиареи. Убас аԥхьаҟатәи аинвестициатә программа апроект инақәыршәаны афымцатә ҳақәа рыргылареи ркапиталтә ремонти ирзоужьхоит миллиардки бжаки мааҭ инареиҳаны. Убри аан Аԥсны аҩныҵҟа 200 километр амашьынамҩа реиҭашьақәыргылара иақәхарџьхоит иаҵхоит миллиардк мааҭ. 2030-2034 шықәсқәа рзы аинвестициатә программа иалаҵахоит убасгьы анџьныр-коммуникациатә уснагӡатәқәеи асоциалтә ҵакы змоу аобиектқәа рыргыларазы ауснагӡатәқәеи ԥыҭк. Аиԥылара ахыркәшамҭаз уи иалахәыз алацәажәеит 2019 шықәсазы Аԥсны аҩныҵҟа амармалташьтә аҿиара ашәарҭара аԥыхра ауснагӡатәқәа афинанстә цхыраара рыҭара. Убри аан Аԥсны араионқәа хԥа рҿы Гал, Тҟәарчал, Очамчыра анхацәа амармалташьтә тәы аизгара иаҿуп, урҭ аԥырра иалагаанӡа. Очамчыра араион аҟны ари ауснагӡатә хацыркын ахәашаҽны. Уажәазы ауааԥсыра аптәы еизганы 10 мш рахь знык араион ахадарахь инаргоит. Кьылак аптәы иахыршәаауеит 1000 мааҭ. Очамчыра араион ахадарахь анхацәа инаргеит 341 кьыла амармалташьтә птәы. Ҵыԥхтәи ашықәс азы Очамчыра араион аҟны еизыргеит 860 кьыла птәы. Иахьа ишыжәбо еиԥш, абас ирыдыркылоит амармалташьҭ аптәы ҳәа ахьӡ змоу, абри ауаа, ақыҭауаа, иаҳарак уажәы ақалақь аҿы иааӡам, ақыҭа аҿы иахьоу. Ақыҭауаа хәыҷык аинтерес роурц азыҳәан уи зусҭазаалакгьы иҩны ихаҭа иқәганы иказыԥсогь ыҟоуп, аха изкарыԥсо арагьы аҟәышқәак роуп. 1000 мааҭ рзыршәоит акьыла азыҳәаны, ес 10 мыш иааны абра Очамчыра ақалақь администрациа азааигәара абра машьына гылоуп, мусорная машина, дара аауеит аминистерство аҟынтәи, аԥара дара роуп изшәо, иркапануеит, зегь шахәаԥшуа, иҭырхуеит абри зегьы, нас адкылара ианалгалак иганы иаҳбылуа. Абри изаҳауа егьырҭ ҳараион аҿы ақыҭақәа иззымдыруа, иззымдыруаз дыҟоуп ҳәа сыҟаӡам, аха ақыҭа ахадарацәа зегьы раҳҳәахьеит, изаҳауа зегьы иааргаларц ес 10 мыш иахьа инаркны, 10 мыш анцәалак, аҽны еиҭа адкылара. Аԥсны аминистрцәа реилазаараҿы аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Даур Аршба ихантәаҩрала имҩаԥысит Самсон Ҷанба ихьыӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аусура агәаҭаразы иаԥҵаз акомиссиа аҩбатәи аилатәара. Акомиссиа алахәылацәа ирыдгаланы иҳаҩсыз ашықәс азы атеатр анапхгара имҩаԥыргаз аусура иазкны иҟарҵаз аҳасабырба, иара убас атеатр анапхгара ҵыԥхтәи ашықәс иалагӡаны иҭрыжьыз административтә зинтә актқәа реилыргара. Адокументқәа анҭырҵаа ашьҭахь, акомиссиа алахәылацәа ажәалагала ҟарҵеит атеатр аиҿкааратә зинтә формеи русура аҟазшьеи ҳәа ақәызҵо аԥҟаԥҵа ҿыц азырхиаразы. Акомиссиа иалахәыз абас еиԥш аԥшькымҭақәа ҟарҵеит. Атеатр адиректори асахьаркыратә напхгаҩи рыбжьара административтә рҿиаратә напынҵақәа реихшара. Атеатр асахьаркыратә хеилак аԥҵара, иара аилазаара, асахьаркыратә напхгаҩы, арежиссиорцәа, атеатр актиорцәа ртруппа ахаҭарнакцәа хымԥада ралаҵара апринципқәа ҳасаб рзуны. Уи аилазаара иалаҵазарц Аԥсны акультуреи аҟазареи русзуҩцәа. Акомиссиа ахантәаҩы Даур Аршба атеатр анапхгареи аколлективи ирабжьеигеит иҟоу апроблемақәа зинтә шьаҭала ирыӡбаларц. Аҟәа Введенски имҩаду аҿы игылоу ахатәы ҩнаҿы иҟалаз абылра иахҟьаны аӡәы иԥсҭазаара далҵит. Ари ҟалеит хәажәкырамза 14 рзы. Атәыла аиқәырхаратә усбарҭа апресс-маҵзура излаанацҳауала, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аҷаԥшьаратә хәҭахьы амцакразы адырра ҟалеит 20 сааҭи 49 минуҭи рзы. Амцарцәаҩцәа аҭыԥ ахь ианнеи, аҩны амцабз иамҽханакхьан. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, аҩны ажәын, аҭӡамцқәа амҿымаҭәахәыла иҟаҵан. Убри азоуп иаразнак амцагьы изамҽханакыз. Аҩны азыбжаҿы инхоз атәанчаҩ ԥҳәыс лыԥсы еиқәдырхеит. Аҩны аԥшәма амцарцәаҩцәа ааиаанӡа иԥсҭазаара далҵхьан. Инаҳагӡоит ҳҭыжьымҭа, иҳаҩсуа амчыбжь беиан акультуратә хҭысқәа рыла. Убас хәажәкырамза 14 рзы Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ацәыргақәҵа зал хадаҿы иаартын аԥсуа литература ашьаҭаркҩы Дырмит Иасыф-иԥа Гәлиа диижьҭеи 145 шықәса аҵра иазкыз ацәыргақәҵа. Уи еиҿыркааит Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистрреи Дырмит Гәлиа илитература мемориалтә музеии. Ацәыргақәҵаҟны иубарҭан апоет иԥсҭазаара аазырԥшуа афотоматериалқәеи Дырмит Гәлиа инапы иҵыҵхьаз ашәҟәқәеи. Ацәыргақәҵа иаҭааит аинтеллигенциа рхаҭарнакцәа, ашәҟәыҩҩцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа, Дырмит Гәлиа иҩымҭақәа ирызҿлымҳау зегьы. Апоети ашкол хәыҷқәеи ҳәа зҵаҩу ари аҭыхымҭа ҟаҵоуп 66 шықәса раԥхьа. Анаҩстәи асахьаҿы иаарԥшуп Виетнамтәи ашәҟәыҩҩцәа Дырмит Гәлиа иҩны сасцәаны ианаҭаз аамҭазы. Убасгьы улаԥш иҵашәоит 1959 шықәсазы Дырмит Гәлиа Агәыӡера аҳаблаҟны ибжьы шиҭиуа зныԥшуа асахьа. Ацәыргақәҵаҿы ахатә ҭыԥ ааныркылоит Дырмит Гәлиа иҭаацәаратә фотосахьақәа. Афотоҭыхҩы ибзоурала аҭоурых аҿы убасгьы иаанханы иҟоуп апоет иреиҳаӡоу асовет ахыбра аҿаԥхьа дгылан иҭыхыз афотосахьа. Ирацәан иара убас раԥхьаӡа акәны ицәыргаз аҭыхымҭақәагьы. Ацәыргақәҵа иаҭааз рыбжьара иҟан дасу еиҳа азҿлымҳара зырҭаз аҭыхымҭақәа. Сара хаҭала сгәаҿы иааиуа зегь реиҳа иалыскаарц исҭаху иахьа ацәыргақәҵаҿы иара абарҭ ашәҟәыҩҩцәа аҿарацәа дахьрылатәоу, избанзар сара хаҭала саб иашьагьы нас амҩа иаша дықәызҵоз акырынтә иара ихаҭа иҳәо исаҳахьан, абри Дырмит Гәлиа ицхыраара иаҟаиҵоз, шаҟа дрызҿлымҳаз, шаҟа дреигәырӷьоз аԥсуа шәҟәыҩҩцәа анеиҵагылоз. Убри азын убри нас иаҳа хаҭала иалыскаауеит. Афотоҭыхымҭақәа рнаҩсгьы ицәырган жәлар рпоет инапы иҵыҵхьаз аусумҭақәа: Аԥсны аҭоурых, ажәеинраалақәеи ахьӡыртәрақәеи, раԥхьатәи аԥсуа нбан, ҳтәыла раԥхьатәи аԥсуа газеҭ Аԥсны, убас аԥсуа литература аҭоурыхи аҿиареи ртәы зҳәо аекспонатқәагьы. Дырмит Гәлиа ихы иаирхәоз аматериалқәа, ара иҟоуп анапылаҩырақәа, ара иҟоуп раԥхьаӡатәи аԥсуа ҭоурых ииҩыз ишәҟәы, иара убри, иара ихаҭа иаҳа иԥсы ҭанаҵы, иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи амшынӡа, иара нас ишԥасҳәари, иикыз, иусуратә стол аҿы иқәыз, убри абраҵәҟьа иааганы иахьа ацәыргақәҵаҿы иқәаҳҵеит. Иара убас араҟа иҟоуп, нас, шамахамзар, аекспозициаҿгьы ицәырҳамго анапылаҩырақәа, урҭ афонд хадақәа рҿы иҟоу аҟынтәи иааго ыҟоуп. Дырмит Гәлиа ианиаамҭаз еицырдыруаз асахьаҭыхыҩцәа азҿлымҳара ду ирҭон, ирацәаҩын ипортретқәа ҭызххьаз аҟазацәа. Убарҭ иреиуоуп Пангани, Сегаль, Брендель. Урҭ русумҭақәагьы убарҭан ари ацәыргақәҵаҿы. Дара реиҳарак апоет иқәрахь днеиаанӡа иҭыхыз ракәын. Сегаль иҟаиҵаз Дырмит Гәлиа ипортрет, Сегаль еицырдыруа Санкт-Петербург инхоз сахьаҭыхҩын. Брендель иҟалҵаз лпортрет, иара Георги Гәлиа ихаҭа дагьшәҟәыҩҩын, дагьсахьаҭыхҩын. Иара иаб ипортрет иҟаиҵазгьы ара иҟоуп. Амилаҭтә литература ашьаҭаркҩы иаԥиҵахьан аԥсуаа рбызшәеи, рҭоурыхи, ретнографиеи ирызкыз имаҷымкәа аҭҵаарадырратә усумҭақәа. Иҩымҭақәа реиҳарак рҿы иааирԥшуаз иԥсадгьыли уи иқәынхо ажәлари ирыдҳәалаз атемақәа ракәын. Ирацәоуп ажәлар рҵарадырреи рылахҭреи рзы имҩаԥигоз аусқәа. Ара акакала уназыдгыланы узыхцәажәаша асахьақәа даара ирацәоуп. Бзиарас иҟоу уиоуп сара сыԥсҭазаараҿы Дырмит Гәлиа иӡӷаб Татиана Дмитри-иԥҳа сырҵаҩ лакәын. Шамахамзар ашьыжь алекциаҿ даннеилак, иаха Симонов ҳаҩны дыҟан, Жәацуха Тихонов дыҟан, абас иҳәеит, абас иуит, абри аҩыза аҩымҭақәа дырҿуп ҳәа иаацәыргаланы иҳалҳәоз ажәабжьқәа иахьахәлаанӡа стәазаргьы исгәалашәоит, убасҟак ибзиоуп. Сара сганахьала иҭабуп ҳәа расҳәоит, абри еиҿызкааз, ҳажәлар идзырҳаз ииашаны иҟарҵеит. Избан акәзар, ҳара ҳдоуҳатә культура ашьапы зкыз ауаҩы иҵегь дҳарактәуп, иҵегь дышьҭыхлатәуп. Зынӡа ацәыргақәҵа еиднакылеит 40 фотоҭыхымҭа. Урҭ реиҳарак Дырмит Гәлиа имемориалтә музеи аҟынтәи иаагоуп. Ацәыргақәҵа иаҭаарц зҭаху рзы иаартызаауеит 5 мш. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа литература ашьаҭаркҩы Дырмит Иасыф-иԥа Гәлиа диижьҭеи 145 шықәса аҵра инамаданы, Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра имҩаԥнагеит ашкол хәыҷқәа рлитература сахьаркыратә ԥхьара. Уи иалахәын ҳтәыла ашкол хәыҷқәа, дара арккаҩы иусумҭақәа ирыԥхьон. Аусмҩаԥгатә еиҿкаан Дырмит Гәлиа илитература мемориалтә музеи аҟны. Аԥсуа литература ауасхыр азышьҭазҵаз Дырмит Иасыф-иԥа Гәлиа иусумҭақәа сахьаркырала рыԥхьара иазкыз еицлабра иалахәын Аԥсны араионқәа рҟынтәи ашкол хәыҷқәа. Аҵаҩцәа иҿамскәа апоет еиуеиԥшым иажәеинраалақәа еиҭарҳәон, апоезиа анаҩсгьы дара ашәҟәыҩҩы ипрозатә аԥҵамҭақәа рцыԥҵәахақәа ирыԥхьон. Харантәи иааз сасра икарандашь кны дсазҵааит сара. Суҳәоит исоуҳәаразы, узусҭада уара? Сара адунеи ду аԥа соуп, иара убри алагьы сара сыҽхәаҩуп. Еилырганы иуасҳәап, сара саԥсыуоуп. Зегьы ргәы иахәо аҟаҵара аӡәгьы илшом аԥсабараҿ. Зегьы ирналогьы аныҟәгара аӡәгьы илшом уаҩы ихшара. Ажәытә Ҳақ иԥа дирбеит ааӡара. Дук бжьамкәа, уааигәа џьара духеит, изҳаит, аха димбацызт иара. Арахь дцоз дцеит, иаргьы еибашьра. Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба иазгәеиҭеит Дырмит Гәлиа ҳмилаҭтә литератураҿы илагала ахәашьара шыуадаҩу, иара ирҿиаратә ҭынха аԥсра ақәны ишыҟам. Иара убас аминистр ашкол хәыҷқәа ирзеиӷьеишьеит ақәҿиара дуқәа. Иахьатәи аицлабра ҳлитература ашьаҭаркҩы, ҵарауаҩ, ҳарҵаҩы, ҳпоет, ҳашәҟәыҩҩы Дырмит Гәлиа 155 шықәса ихыҵра иазку аицлабра аҵакы даараӡа иӷәӷәоуп. Избан акәзар, ҳара зегьы иаҳдыруеит, Дырмит Гәлиа аԥсуа жәлар рзыҳәаны дыҟамызҭгьы, иахьа ҳара иаҳлахьынҵахоз. Араионқәа зегьы рҟынтәи абра иреиӷьу аҵаҩцәа алԥшааны, Дырмит Гәлиа ирҿиамҭақәа исахьаркны ирыԥхьартә иааиз зегьы ишәзеиӷьасшьар сҭахуп ақәҿиара дуқәа, ҳара ҳаԥсуа литература, ҳаԥсшәа иамоу абеиара, адоуҳа, шәыԥсҭазаараҟны, шәусқәа зегьы рҟны шәнапы злашәкуа зегьы зехьынџьара ацхыраара шәынаҭо Анцәа иҟаиҵааит. 20-ҩык инарзынаԥшуа ҳтәыла араионқәа рҿы иалкааз аҵаҩцәа злахәыз аицлабра иаман аԥҟаррақәа. Ашкол хәыҷқәа ажәеинраала 2 минуҭк ирылагӡаны иаԥхьар акәын, апрозатә рҿиамҭа ацыԥҵәаха 3 минуҭк ирылагӡаны. Аусмҩаԥгатәаҿ иазгәаҭан Дырмит Гәлиа иҩны музеи иҷыдоу адоуҳа мч шамоу. Ари аҩны иҷыдоу доуҳак амазуп. Сынтәа Дырмит Гәлиа 155 шықәса ихыҵра инадҳәаланы ҳара иазгәаҳҭоит абри аҩны музеины еиҿкаауеижьҭеи 45 шықәса ҵрагьы. Абри ахәышҭаара ииашаны нас аӷацәа ирымбылӡеит насыԥны. Избан акәзар, ирблыз рацәоуп ахәышҭаарақәа Аԥсны, аха ари ахәышҭаараҿы инхеит хәы змам архивтә материалқәа, Аԥсны џьаргьы иуԥымло. Арҿиамҭақәа ирыԥхьоз ахәыҷқәа ҳамҭас ирырҭеит Дырмит Гәлиа ишәҟәқәа. Аҵаҩцәа рлитература асахьаркыратә ԥхьара ахәшьара арҭон аӡбаҩцәа, иалкаахаз ашкол хәыҷқәа ирыҭан аҳаҭыртә шәҟәқәа. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Хәымз раԥхьа Очамчыра ихацыркын аҿарацәа рыбжьара авокалтә конкурс «Орфеи». Уи аахыс имҩаԥыргахьеит аихшьалатә концертқәа хԥа. Мшаԥымза анҵәамҭазы иазгәаҭоуп афиналтә концерт. Уаҟа иалкаахоит аԥхьахә ҭыԥқәа згаз ашәаҳәаҩцәа қәыԥшцәа. Апроект спонсор хадас иамоуп амобилтә еимадара «Аҟәафон». Очамчыра араион аҿы авокалтә конкурс «Орфеи» амҩаԥгара аԥшьылгеит апроект «Исупер» аҟны аиааира згаз ашәаҳәаҩ қәыԥш Валериа Адлеиба. Лара лгәаанагарала, араион аҟны имаҷым абаҩхатәра злоу аҿарацәа. Ашәаҳәаҩ қәыԥш лыгәҭакы рзеиҭалҳәеит араион ахадара аҿареи аспорти рыҟәшаҿы. Уаҟа адгылара лырҭеит. Однажды мы с мамой ехали, как обычно, на какое-то выступление очередное. И я как бы, ну, мне пришли в голову такие мысли, как бы то, что у нас в Очамчирском районе, ну, вообще, в Абхазии во всей, очень много детей талантливых, у которых нет возможности выступать там на сцене. И я сказала об этом маме, она сказала правильно и решила рассказать администрации Очамчирского района, отдел молодёжи и спорта. Они тоже одобрили эту идею, мы начали работать вот над этим проектом. Апроект «Орфеи» хықәкы хадас иамоуп араион ақыҭақәа рҿы инхо аҿарацәа рыбжьара абаҩхатәра злоу ралԥшаара. Уи азы араион ақыҭа школқәа ирҭааны иалхын 100-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа. Афиналтә кастинг ашьҭахь апроект иахыԥхьаӡалан 20-ҩык аҿарацәа. Апроект иаразнак азҿлымҳара ду ауит, избан акәзар, ҳара ҳраион аҟны ас еиԥш иҟоу апроект раԥхьаӡа акәны еиҿкаауп. Ҳаиҿкааҩцәа рызынтәык ҳқыҭақәа ирҭаауан, алԥшаарақәа мҩаԥган. Арҭ алԥшаарақәа ахәыҷқәа имаҷымкәа рхы аладырхәит, 100-ҩык инарзынаԥшуа. Октиабр азы иаԥшьган ари апроект, убри аамҭа иалагӡаны ҳара хконцерт, аихшьалатә концертқәа мҩаԥаагахьеит, ҳаԥхьаҟа ишьҭоуп афинал, апрель мзазы, макьана арыцхә шьақәыргылаӡам. Апроект иалахәу аҿарацәа аус рыдырулоит авокал азы арҵаҩцәа, адизаинер, астилист, ахәыҷтәы ԥсихолог. Ҳәарас иаҭахузеи, ашәаҳәаҩцәа қәыԥшцәа рзы ас еиԥш иҟоу апроект алахәхара гәахәара дууп. Аԥышәа анаҩсгьы дара араҟа идырҳауеит аҩызцәа ҿыцқәа. Сара санхәыҷӡаз инаркны ашәаҳәара бзиа избон, уи даараӡа сыԥсалан. Абас ашәа ҳәо сшааиуаз исаҳаит Очамчыра араион апроект шеиҿыркааз. Нас схала сырхәыр сҭаххеит, исдырбар сҭахын сзыԥсоу, нас схы ԥысшәар сҭахын, сааит. Абра апроект салахәуп. Даараӡа исгәаԥхеит, аҩызцәа иӷәӷәаны исырҳаит, аҳәцәеи аишьцәеи реиԥш исывагылоуп. Даараӡа ибзиоуп, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп зегьы апроект еиҿызкааз, иҳадгылоу. Авокалтә конкурс «Орфеи» спонсор хадас иамоуп амобилтә еимадара «Аҟәафон». Аимадара ахаҭарнакцәа ражәақәа рыла, дара акыр шықәса раахыс адгылара рырҭоит аиԥш зеиԥшу ауснагӡатәқәа. Ареспубликаҿы имҩаԥысуа акультуратә хҭысқәа ахаҵгылара рыҭо аимадара «Аҟәафон» хықәкы хадас иамоуп изызҳауа абиԥара рааӡараҿы рулагала аҟаҵара. Аимадара «Аҟәафон» ари аҩыза иуникалу аконцерт ахы аланархәуеит. Зегь ҳара иаҳдыруеит, нас, Очамчыра араион аҿы даара ирацәоуп абаҩхатәра злоу аҿар. Абри аҿар рзы еиҿкаатәуп еиуеиԥшым аҭыԥқәа, дара рхы ахьаадырԥшыша. Убри азыҳәаноуп аимадара «Аҟәафон» иаӡбеит абри аҩыза апроект ацхыраара аҭара. Ҭабуп ҳәа раҳҳәарц ҳҭахуп абри аҩыза апроект еиҿызкааз. Мшаԥымза анҵәамҭазы иазгәаҭоуп апроект «Орфеи» афиналтә концерт. Уажәазы иара алахәылацәа аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит. Алиас Корсаиа, Алексеи Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы иналаршә-ааларшәны ақәа леиуеит, ҭыԥқәак рҿы ақәаршҩы аур алшоит. Аҳаракырақәа рахь ақәабаа-сабаа акырцх леир ҟалоит. Уахынла 5-10, ҽынла 6-11 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 9 градуск. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.